'Cause you lost your love, baby. Dark moon, oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost your splendor. Ooh, yeah. Dark moon, what is the cause in love with yours? Is it because, is it because you lost your love? Yeah. Mortals have dreams of life's endless schemes, but they don't realize that love will sometimes bring. Dark moon, ooh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost your splendor. Dark moon, what is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? Mortals have dreams of life's endless schemes, but they don't realize that love will sometimes bring. A dark moon, oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost your splendor. Way, yeah, yeah. Dark moon, what is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? Hey, oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why I can't see you. Dark moon, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why I can't see you. Dark moon, oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why I can't see you. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Daniel Ray Costello vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Ya na italanoa ni vula katabuto se na dark moon beka, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi keda na 5 ena 12 na miniti, da sa yacova tale ga mai na yalava na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni na rai ga mai, keirau sa baci cewa toka ni ia veiwekani ena noda porokaramu vata ena veilotu levu. Oya na kena dau cakulei tu ga na noda itovo, na noda vosa vakaviti. Au kila ni ra baci bulabula vinaka toka na noda qasenivuli, noda vulagi ena yakavi ni veiqaravi edaidai, qasenivuli Paul Qereti. Au kila ni turaga dau osooso sara, levu na vanua dau sureti mai kina me lai veiqaravi tu kina na veitabana ni vuli duidui eso. Da kila na macawa sa oti era tiko voli mai na Delamasi Government School. Ena vuku tiko ga ni macawa ni wili vola. Kevaka e dua na noqu vakasama sa rairai lesuva tiko ya. Vica tale ga na macawa noda vakilakila tiko mai na 50 na kau duidui, ni vosota. E dua na kau e 50 na yacana ena noda Viti. Eda sa qai mai kila tu ena macawa sa oti na cabolo, na cava soti. Eda sa kila tu na yacana, eda vakavinavinaka tiko kina na yakavi vinaka nikua. Qasenivuli, ni bula vinaka, keimami sa baci vakarau tu na gonevuli ena Radio Bula Duavata, keimami bula goci tu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara. Malo, malo tau, veikidavaki. Vinaka vakalevu sara, rogo vinaka sara ga na vosa ni veikidavaki ena siga levu nikua. Siga levu vei keimami. Me vaka o kila e noda vanua e sa e driwadriwa baci. Oi. Io, kena vula, vula e driwadriwa. Se bera ga ni katakata tale mai a siga, lako tiko ga na driwadriwa. Sa da vosota ga, da kila ka ni solisoli ni Kalou. E tiko na kena yaga, dau yaca na so na vanua na vula i vila, e? Vula i vila, kena ibalebale na vula e dau batabata kina na vanua, e liwa vakalevu na ceva, e tiko tale na kena vakatakilakila so, me vaka na so na vunikau, so na kau era dau mira. Me vaka mai keri, sa tou varisai ko Amerika, e tiko na vula era dau mira kece kina na kau, vakavo ga na paini, kei na vosa na kau era veiwekani kei na paini. E noda vanua, e duidui vakalailai, baleta ni dau mira ga ena vula i matamata, e vica ga na, vica ga wele ga na kau, me vaka na tavola, na drala, kei na so tale na vosa na kau vaka na sekoula, e vaka kece era dau mira ena vula i vila se na vula i batabata qo. Io. Sa vakilai tiko na batabata, sa da vosota ga, e toso tiko ga na bula, vaka beka ga na levu ni tukutuku taumada e yasana qo e Suva. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli. Au kaya ni sa totolo sara tiko a toso ni gauna, e. Tou a tiko na veimama ni vula na vula sa oti, June. Qo sa vula tale o Julai. Na cava e dau kilai kina na vula o Julai ena noda vanua lomani o Viti? Io. Sa dau, so dau taroga tiko se kena sau me vaka au tukuna me baleta na June, ni wawa mada vakalailai mo vaqara tiko, tiko qo, e vakamacala ni vula, vula. Lailai. Cala na vanua o rai kina awa, qo. Okay. Matai ni ka meda nanuma tiko, na vula vakaviti kei na vula vakavalagi era duidui. Sa dina. E sega ni tekivu na noda vula ena imatai ni siga ni vula o Julai, se na imatai ni siga ni vula o June. Ia na vula e fekataki vakavalagi, e, ko na vula e a 30 na kena siga. Na vula vakaviti e tautauvata kei na vula ni vula. Kena ibalebale, e 28 se 29 na siga. E tekivu na gauna e laurai kina na vula vou. Ia na yaca ni vula ena vakatau ena ka e dau yaco kina. E sega ni da, sega ni, o ira na noda qase era sega ni kaya, oi, sa matai ni Julai. Kena ibalebale sa tekivu nikua na, da kaya mada, Epereli, Me, June, Julai, sa tekivu nikua na vula icukicuki. Sega. Baleta era sega ni kila na vula vakavalagi. Io. Na gauna ga sa kena vula, me toka na vula vou, me tekivu kina na cukicuki, sa oti na werewere, sa ra qai kaya, oi, sa vula icukicuki qo. Era sega ni kaya, matai ni Julai sa vula icukicuki, sega. Baleta era sega ni kila na vula o Julai. Na Julai vata kei na June, na vula qori vakayacani vei ira na tui Roma. Io, o Julai vakayaca vei Julius Sisa. Se Sisare. Na Okosita vakayaca vei Augusta. Okosita, io, na tui Roma, e. Vica vata e vakayaca na Okotova, Okotova e vakayaca vua na, e sega ni vua na tui Roma, e vua na naba vakaRoma na Okto, kena ibalebale na walu. Baleta ni ikawalu ni vula vakaRoma. Vei keda eda kila tiko na yaca vavalagi ni kuita, na octopus, io, baleta na okto e walu, walu. Pus na yava, ena vosa vakalatina. E walu na yavana, yava e walu, se liga e walu, e? Sa qai, ia na Noveba, na vosa vakalatina, Novem, kena ibalebale na ciwa, ikaciwa ni vula vakaRoma. Na Diseba, se Teseba vakalatina, e lako mai na vosa vakalatina, na Decem, kena ibalebale na 10. O lako mai kina na vosa na desimolo. Ia, ka 10 ni vula ena yabaki vakaRoma. Ia vei keda, Ni sa na vula e viavia veidonui kei na vula o Julai, ya na rawa ni da kaya, na vula icukicuki. Ia na ka dau yaco kina, e vanua e tei tiko na uvi taumada. Sa tekivu na tei uvi. Sa dina. Tekivu na vanua ni dau tei uvi. So na vanua sega ni dau tei uvi. Ia keimami mai moce tamani. Oi, tavala rawa. Tavala rawa levu ni uvi. Mai moce, vei kemuni tale ga mai Ono. E levu na uvi. E so tale na vanua i loma, e vakabibi e so a yanuyanu, dau yanuyanu tiko, yanuyanu Cule, se yanuyanu Lase, me vaka i Kabara, Namuka, Ogea, Vulaga, vata kei Vatoa, qori sega ni bula kina na uvi. Qo i cava ga sara qai. Era na ka, era vata kei na dalo, sega tale ga ni bula kina. E sega ni soti ni bula vinaka na uvi. Era vakararavi vakalevu na kumala. Oi. Na kauwai, io. Vata kei na sila. Sa dina. Yaco i Ono sa qai vanua tale ni uvi, baleta ni tiko na kena qele. Io. Ni sa na vula icukicuki, ia sa tekivu na cukicuki, so na vanua se bera ni wereci, sa na wereci tale na vanua qori. E keli na kumala ena vula qo. E tekivu me ra se e so na kau, me vaka na drala. Na drala e dau mira na sena ena vula i Vila, ia na vula icukicuki, eda raica tiko ni sa se tale mai na drala. Na drala koya e yacana ena so na vanua mai na yasayasa i Ra, na yacana rara. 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 Mai nodaru vanua, mai Kadavu, na segai. Segai. Mai vakayacani kina na koro na segai, a kena ibalebale na drala. Ia tiko tale e dua na kau na yacana na drala mai na yasayasa i Ra. Mai Nadroga, Ba, e dua na kau na yacana na drala. Qori sega ni drala, drala vata ga se na segai. Qori na koya dau yacana tiko i cake na drala kaka se mulo kaka. Vulo kaka. Dau wai. Io, wai kaukauwa. Io. Na cava tale, na vasili, e se tale ga na gauna qo, na vasili, e levu na yacana ena veiyasai Viti, vei keta mai Lau a qai. Ia, drau ni qai. Drau ni qai, ko dau meke, dau cava, liku ni meke. Liku ni meke. Olo kina solo puli. Olo kina, meca, levu a meca dau olo kina, io. Na yacana mai Kadavu beka na qolo, se mai Nadroga. Na, a qai, e levu tu na yacana veivanua, na vasili, na masawe. Aya, na qai Lau vata kei Vanua Levu, na qai. Tiko dua na yaca ni vanua, Lovo ni Qai. Ia na Lovo ni Qai sara ga dua na mataqali lovo levu, e dau vavi kina na lewe ni qai, lewe ni vasili, dau vavi vakabogi va, se rawa ni dua na macawa. Ko na me sosomitaki kina na suka, ni se bera mai na suka, na ivakamikamica ni qalu na lewe ni qai, na lewe ni vasili se masawe. Sa dina. Dua tale na, mai wai, sa tekivu qo na gauna ni kuita. Pai, karai. Kuita, au sa qai kaya tiko ni walu na yavana koya e yaca kina vakavalagi na octopus. Ia, vakaviti na kuita. Ia, dua tale na yaca e kilai levu mai Kadavu, kei na yasayasa i Ra, kei Vutia tale ga mai Rewa, kei Nukui. Yacana na kena vakaDavu. Na sulua. Sulua, donu vinaka, vakaNadroga, veisau na sa mai ha, sa qai hulua, mai Nadroga. Ia na sulua, levu sara na vanua. Yaco sara i ka Rakiraki, vata kei Bua, e so na vanua mai Bua, era kaya tale ga na sulua. Ena yaca na makawa, na kuita. Eda kila vakacava ni yaca na makawa, baleta na sulua, e sega ni dua na kena vosa veisa, sega ni dua na vosa veiwekani, mai na taudaku kei Viti. Ia na kuita, e tiko. Kevaka na lako ga i Papua New Guinea, Solomone, e tiko kina na vosa e veiwekani kei na vosa na kuita. Sa dina. Ia, o Rotuma kei Polinisia e sega, e dua tale na yacana, era vakapolinisia, era veisau me feke, qai kena vaka Hawaii, he'e. Feke. Veisau na fa me ha, qai veisau, qai gatotaki na ka mai Hawaii, sa qai he'e. Ia, o Rotuma, mai Rotuma tale ga fe'e, e vaka e vu mai na vosa vakapolinisia. Ia ni o lako i Vanuatu kei Solomone, o ko na rogoca kina na vosa me vaka na huita, se na hurita, se na hulita, ga veiwekani kei na noda vosa na kuita. Gauna tiko ni kuita. Kunei vakalevu tale ga na gauna qo na Tavuto. Sa dina. Na Tavuto, levu tu na yacana, sega ni levu, Tavuto se so na vanua ra kaya na Tovuto, Tovuto se na Tavuto, o koya na batina ni dau tabua, sa da kila levu. Ia, mai vei keta mai Lau, e sega ni yacana na Tavuto, a cava yacana mai Ono? O kau tou kila. Tou kila, donu, io, lelevu ra ta kila. Baleta e ta dau levu mai Ono, e levu ga mai Bua, e levu mai na so yanuyanu mai Lomaiviti, vata kei so na vanua i Lau, e da vakalevu ga e yasayasa vakalakeba, Moce, Moce, o, e yacana a Rubi. Oi, a Rubi. Yacana a Rubi. E Lau taucoko beka, se macala mai Vanuabalavu. E dau dua italanoa ni dua na koro mai Moce. Yacana nikua o Koro Tolu, sa qai dua na kena itikotiko i Suva, sa yacana o Koro Va. Koro Va, io. Ia, qori, na vanua qori, na Koro Tolu, na vu ni nodra toki Koro Tolu, na kena itaukei, baleta ni nodra koro makawa o Leva, e kasa kina na Rubi. Era rerevaki kina. E sega, sa baleta ni sa kena levu, na gauna sa lai boi ca kina, sa busi, sa ra tavosota rawa. O sa ra mani toki ga. Era sa toki Koro Tolu. Ia, katolu ni nodra koro. Dua tale beka o kavia, o Vagaduku beka, dua tale a koro ratou a vakatiko kina i mada. E sa mai kaya tale ga dua turaga o Tareguci ni sa tiko vei keitou e Amerika ia, Koro Lima. Ia. Koro Tolu, Koro Va, Koro Lima sa tiko i. Malo. Oi, sa na vu ni nodra toki ki Koro Tolu mai. Mai vei kemudou. Oi, baleta ni cabe a Rubi. Io, cabe. Kasa a Rubi. Io, kasa yani kina a Rubi. Sa lai boi ca tu ni oti e vica a siga. Kemudou, ke mala sa tamani Rubi levu sara ga i qori. Io, sa ra Rubi, sa ika levu duadua i vuravura a Rubi, e? Io. Sa sega ni dua e, au kila ratou kania beka vakalailai, a lewena na gauna sa vinaka kina. Io, sa tamani Rubi levu, e? Ika levu, e? A tolo kana rawa tale sa lai busi kina. A busi, sa ratou toki. O ni talanoa ra kaya tiko a matua mai Koro Tolu. Sa tekivu tale ga me ra vakaluveni a kerakera. Kerakera, e yacana kilai levu mai Lau, mataqali ika vaka na kawakawa, ka lelevu. Raka lelevu. E tiko tale, e levu tale yacana veiyasana, yaca kilai levu beka i Viti levu na kasala. Kasala, io. Kasala, io. Kerekere vei keta mai Taveuni, e tolu tiko yacana. Kasala beka yacana mai Vuna, kerakera se eraera yacana mai Boma kei Wainikeli, o vosota. Kasala yacana mai Somosomo. Yacana mai Vuna, a papuku. Papuku. Papuku yacana mai Vuna, io. Vakabauta ni donu qori, e dua vata ga na ika, gauna qo, era vakaluveni kina, koya ga e dau taqomaki kina vakalawa, e tiko na lawa baleta na kawakawa kei na kasala, io, kei na koya yacana na kerakera, e, me kua ni, e tabu ni qolivi se siwati. Ena gauna qo. Io, baleta ni dau vakaluveni kina. Vata kei na seni kawakawa, na seni kawakawa vaka ga na kawakawa lalai, e. Ra tonutonu, levu tale ga na yacana na veivanua. Gauna tale ga ni qoli, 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 da qoliva kina na sa ra dau qeleni tu se yavuni na ika lalai. Me vaka na daniva. O ira mataqali vata kei na daniva, na caca, na cavu se yavu, na ose. Io. Ose tale qolivi tiko na gauna qo, vata kei na matu. Matu. Matu, qolivi se siwati vakalevu na matu, ia kena vula qo. Ika lailai ga na matu. Tiko na matu lelevu, yacana tiko na matu sa, se na matu ni lau. E vica tiko yacana. Io. Ia qori beka na isoqoni ni ka e au rawa ni tukuna me baleta na vula icukicuki, via donuya na gauna qo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko vei noda qasenivuli. Levu sara ka da sa vakararamataki tiko kina na veiyakavi taucoko sara ni Lotulevu, sivi na 5 ena 27 na miniti qo na Radio Bula Duavata, kei na noda porokaramu vakamacawa na Siga Lotulevu, oya na Noda Viti. Sa vinaka, da sa kila taucoko ya na veika e yaco ena veigauna me donuya tiko na gauna oqo, na vula icukicuki, e. Eda sa raica levu kina tovuto se na rubi, vakatale ga kina na kerakera, se na kawakawa beka na so na vanua, na ulua. Ai, correct. Sa vaka e mai vakavukusima tale, talanoataki kina tiko so a ka. Io, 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 e rawa ni veisau na ulutaga me kua ni Fukushima. Ia, ia na veika taucoko e yaco ena vula oqo. E dua na ka ga au vakelia toka mai, me sa na lade kina na ikarua ni wasewase na nodatou veitalanoa na yakavi nikua, qasenivuli. Oya na gauna cabe mai kina na lotu ena noda vanua, e. Au raica ni vakatarogi tiko ena dua na yaloyalo o qasenivuli Sevudredre beka. Au kila ni na kilai ira vinaka. Io, so Simi, io, io. Simi Sevudredre. Io. Oya na kena sa tukuni tiko ni noda itovo na iTaukei e levu e sa nanuma tu ga baleta beka ni sa lako mai na lotu, o koya e vakatevoro. Ni rawa ni sereka mada vei keimami, baleta e sa lelevu sa na gauna sa lako mai kina na lotu, na veika taucoko vaya. Sa nanuma tu ga na veika taucoko eda vakayacora na iTaukei, na noda itovo. E sa semati tu ga ki na vakadrau ni kau, na vakajimoni, kei na veika taucoko sara. Au kaya ni o kemunu, o ni dau vakelia vei ka taucoko sara me baleta na noda itovo, noda vosa, noda ivakarau. Ni vakadeitaki keimami mada, ni sa vulica vakavinaka sara, ni sa lakova na noda Viti, kei na nomu vakaveiwekanitaka ni sa vaka sa mai tukuni tu ga ni weta itovo e vu mai na jimoni. Ena kena vakasama taucoko ya. Ni se bera beka mai na lotu. Ni vakararamataki ni keimami mada. Sa vinaka vakalevu sara na taro qori e dau tarogi vakalevu, e. Baleta ni sa cabe mai na lotu e noda vanua. E so ra kaya ni matai ni vanua e cabe kina na lotu i Ono. Au kila ko sa rogoca oti beka e dua a cauravou ni Ono, a lako i Tahiti, qai lotu kina, qai kauta mai na lotu i Ono, ni sa o Joeli beka na yacana. Ni se bera ni yaco na lotu ni Tahiti, se bera ni yaco i Oneata. Eda kila tiko, 1830, yaco kina na lotu Tahiti i Oneata, dau yacana tale ga na lotu ni Lodoni, lotu ni Samoa. Eratou na le tolu na kai Tahiti, eratou qai le tolu se le va, e dau veibataki. Eratou qai lai, eratou a via tiko i Lakeba, qai kerei eratou na turaga Tui Nayau, Roko Taliai, me ratou sa lai tiko mada ga i Oneata. Na matai ni lakolako ni kaulotu, 1830, ia tukuni tiko ni se bera qori, e dua turaga, dua cauravou ni Ono, e kauta mai na lotu i Ono. Kevaka o vinakata au rawa ni yasava na kena itukutuku matailalai. Io, e saumi mada taro, io. Na gauna sa cabe kina na lotu, eda kila tiko ni so na ivunau ni lotu e veisaqasaqa kei na noda itovo. Sega ni kece. E so, e levu e salavata kei na noda itovo. E qai, e so e vaka me veidretaki. E salavata kei na lotu se sega. Koya sa macala ga ni sega ni salavata kei na lotu, koya a qai na noda itovo, a qai oti ga na yabaki, na cabe ni lotu, yabaki 18 vakacaca, na itovo me vaka na veivaluvaluti, na laba, na veikanikani. O ratou na itovo oqori, eratou a qai oti ni sa cabe mai na lotu, sa da qai tiko sautu kina, e. Au vakabauta ni sega ni dua e veiba ni vinaka me a boko na itovo oqori, me sa kua na veivaluvaluti, me sa kua na veikanikani. Io, dua e rawa ni da veibataka, ya na ilevu ni watida. Qo e dua na ka e vakadredretaka sara ga na toso ni lotu. Na kena ciqomi vei ira na noda turaga, e. Sa matau, e matau vei keda, me yacova sara ga nikua, e so e duavata ni dua na itovo vakaturaga me kua ni dua ga na watina. Me yacova nikua, sa dua e kilai levu na turaga na Tui Nayau sa bale o Ratu Mara, sega ni o koya, ia na tamana, na itubutubu turaga, o Ratu Tevita Uluilakeba se o Roko Ului, na yacana tiko mai Lau. E kilai levu ni sega ni dua ga watina, e? Ia, vei ira tale ga na, sa loma ni lotu, loma ni lotu. E qai vei ira lewe ni vanua, e sega ni dua e vakacala. Era kaya qori nodra itovo turaga me tiko na watidra, qai tiko tale ga nodra isologa, dau yacana tiko mai Lau. Na yalewa era, vaka me watidra, e sega ni watidra tudei, me da kaya. Io, e sega ni o Lau duadua na veivanua e Viti, e vaka tale ga na kena itovo, vakabibi o ira na turaga, e sega ni dua ga na watidra, e sivia na dua, na kedra iwiliwili, so e vakamautaki, so e sega. Ia e dua na ikaukau ni lotu, e dau, e vakadredretaka sara ga na kena toso na lotu ena gauna se qai cabe mai kina. Au vakabauta ni o Roko Taliai mada ga na imatai ni dua vei ira na isevu ni turaga me lotu na Tui Nayau, e. O Roko Taliai, qai kaya tiko o koya, io, sa na nomuni lotu e ka vinaka, au taleitaka na sautu. Ia, vata na veivalenivoliti au kerekere, wawa mada vakalailai, meu motuki ira mada mai ka. Dua tale ga tiko na Vunivalu, au motuki ira mada na kai Rewa, au qai lotu. Io. Awa mada, no, veivalenivoliti me lako, e kena ikarua, me dua ga watiqu, ka sa dua na ka dredre. Dua na ka, kaya kece na turaga. Ra qai dau so veiba sara ga vei ira, ra kaya, cava na kena yaga me dua ga watida? Sa neimami itovo makawa me rua se sivia, a cava na kena ca, sega ni dua na kena ca. A ra qai, so na gauna sa galu sara kina nona italatala, e dredre me vakamacalataka se cava e yalani kina na le dua ina lotu. Ia e tiko na kena ivakamacala vakalotu, au na sega ni veiba kina. Au kaya ga, e so vei ira na turaga ena gauna dabe ni lotu, ra kaya, wele, tikina dredre vei au qori. Dua na kena ivakaraitaki vinaka o Timaima. Au kila au sa rogoca italanoa kei Timaima. Ni, sega. Ai, ni, lewe ni, lewe ni vei? Lewe ni Ono. Io. Io. Nomu bula Timaima. Io. Lewe ni Ono ka vinakata ko Tui Nayau me nona isologa. Me nona, io, nona gone yalewa tu vakawawa, e. Qai gauna sa cabe kina na lotu, e. Ia Timaima sa lotu. Oi. Io. Qai via vorata na lewa mai Valelevu mai Lakeba. Ia o ira ga na nona itubutubu, e tiko kina tale na matailalai, au na kaya ga vakacaca, o ira ga na nona itubutubu, era sa kaya, sega, qori lewa mai Valelevu mai Lakeba, keitou vakarorogo kina, o iko mo ko sa lako lai liga ni vakariri mai Valelevu mai Lakeba. Ia ena gauna sa qai tini lako, e lako dina kina, ia nona lako, sa qai lako i Taupulevu mai. Omu Taupulevu qori sa lako i Lakeba. Vosa tau kila o ni tinitini, sa mani lako. A qai veiqaravi e sega ni macala, e yaco dina na inaki ni Tui Nayau, vaka e lai cakacaka ga mai Valelevu. Oi. E sega ni, io. Dua na ka vaqori e yaco, ena veidretaki sara ga na marama qo Timaima. Sa mani tuba lesu mai ki vei keitou. Oi, oqori, o kila se omu kaya se omu nanuma. O sa rogoca ga munu talanoa, o kila ni e lako ga ni lai veiqaravi, e lesu tale mai. Ai, sa rai, rawa ni dina qori, io. Io. O na qai raica mada o na italanoa. Io. Io, ia, au ni vakaraitaka tiko. E dua na kena dredre nodra ciqoma na lotu so na turaga, baleta na vuku ni vakasama ya ni levu tu kina na watidra. Io, io. Dina sara. Io, era qai kaya, vakabibi, kaya mada na turaga na Vunivalu mai Bau, e. Na gauna e cabe kina na lotu o Tano, Cakobau, ruarua, e levu tu na watidra. Vakabibi me vurevure beka ni sema vaka rawa ni da kaya tiko nikua vakapolitiki. Era, a watidra era kau mai na veivanua era tovata. Na vanua se vanua qali. Io. Io, kena ibalebale o Tanoa vata kei Cakobau e tiko na watidra mai Gau. Baleta ra vinakata me o Gau me tovata kei Bau, Kubuna. Na qai taura e dua tale watina mai koro. Vakasama vata ga me ivakadei ni veiwekani me ra qai to vata kina ina ivalu. Ko ga sa na vakasama ni vakawati, e sega ni vakasama tabu yani ni garo, e vakasama ga ni vakadei ni veiwekani vakavanua. Ko ga na tiko nodra vakasama na turaga, e? Kevaka sa na vakamauta, o na vakamautaki cei? O cei vei iratou sa na vakamau vakalotu? Kevaka o digitaka e dua, e so tale, e sa na lule. Sa na leva. Kevaka sa sega ni vakamautaki. Me sa qai cava, sa qai. Io, na ka sara ga qori, na cakava na digitaka e dua, na kena vo, sa qai, ia sa malumalumu tiko na isema ni veiwekani, e? Sa tekivu vei Cakobau, ni o Cakobau mada na Vunivalu, e tiko na matai ni watina, e, marama ni Rokotoibau. Karua tale ga ni watina marama ni Rokotoibau, ruarua, rau veitacini. Ia, matai ni, ka ga yaco, ko na gauna sa vakawati kina, sa vakamau kina, vakalotu, sa qai wili me nona ulumatua, na ulumatua ni vakamau. Ia, o Adi Ariatukuila. Kei taravi koya o Ratu Epeli Nailatikau. Na luvena, mai na imatai ni nona vakamau, na nona dra tabu dina vakavanua, e sega ni vakabau. Baleta ni sega ni vakamautaki. Ia, sa qai tekivu basika mai na noda vakasama, na o cei me na sosomitaki koya na Vunivalu, se na Rokotoibau, se na Tuniyau, se na turaga cava, kevaka e sega ni vakamautaki kei na tinana. Qai tu na turaga na gauna ya, levu tu na luvedra, qai levu tu na watidra, levu tu na luvedra. Ni sa qai digitaka e dua me vakamau, sa qai vakasika mai kina na taro, na gone ga ni vakamau, me vakabau, me turaga. Ko sa lako tiko na gauna qo. E lako tiko na gauna qo, ia. E lako tiko na kena veivosaki. Ia sa dau levu tale ga kina veiba, e? Io, levu kina veiba, ka dina, io. Sa dina. Au vakabauta ni e levu na itukutuku da mai rogoca tiko na yakavi vinaka nikua. E levu vei keda sa qai rogoca tale ga vakadua. Au mada ga e dua qo, ko e cauraki tiko qo. Tukuni ni ra viavia ciqoma vakadredre sara na turaga na gauna ya. Na cabe mai ni lotu ena vuku ni vakasama sara ga qo. Sega ni kena vakasama duatani, vaka sa vakaraitaka tiko mai qo noda qasenivuli. Ena vuku ni vakasama ga ni kena vaqaqacotaki tiko na isema ni veiwekani ena veivanua ra qali tu yani kina, era na veivanua tale eso. Se vaivei. Io, sa qai yaco mai na gauna cava, sa qai, sa tete tiko beka ga ena lotu, sa qai lai ciqomi ga. Io, nu sa na yadua. E se, au tukuna tiko qori, eso na turaga sa ra ciqoma na lotu, era se a vica tu ga. Io. Sa qai lewa na lotu, me ra digitaka, e yadua ga. E sega ni rawa ni sa lotu, se rua se sivia na watina. Oi. Na ka sa yaco na veivanua i Viti qori. Ni sa lotu, sa biuta kece na watina vakavo e dua. Se sa vakamautaki e dua. Io, io. Kena vo. Io, au kaya ni gauna mada ga me ciqomi kina na lotu ya, so na turaga sa veisau, sa e vica sagavulu tu a watidra, cava sa qai yaco vei ira kena vo mai, sa ra dui lesu ki nodra koro se cava? Io, sega, e taro vinaka, au vakabauta ni kena isau e duidui na veivanua, e. E so ra lakova tale beka na wekadra me ra sa suka tale na koro. So ra sa tu ga me ra lewa veiqaravi ga loma ni vale, na dau yacana tiko na vada, na vada ni turaga. E so era sa wili tiko ga me watina vakavanua, e dina ni sega ni vakamautaki. A qai dua meca levu, e? Dua meca levu, io. Vakasamataka mada ga ke sa vakamai, e? Ka mada dua turaga e tini tu o watina, sa lako yani, sa ciqoma lotu, sa dua ga me sa vakamautaki. Sa na vaka, eratou kena vo ratou sa na lako, sega, ratou kua ni lako, ratou toka mada ga qori, ratou vakariri toka mada. Se so vaqori, io. Ia, ia. Ia so sa lako mai, e? Sa ra na mai kerei ga vakavanua mai vei ira wekadra, me vaka au vakaraitaka kina tiko sa ra na suka, e? Io. So sa ra na, te rairai beka sa na, oi, lelevu tu na kena vakamacala, kemunu ga nu rawa ni kila vinaka tiko, vure vakasama sara vakalevu veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, e. Sa tukuna mai qo dua na noqu turaga yani qo. Dina ga ni sa vakamai era na tu kece tu ga, kua ni dua e lako. E rawa ni so e dredrevaka noda veitalanoa, na veika e yaco tu ena noda Viti ena gauna oya, e. Se vei, qasenivuli? Io, ka dina taucoko, io. E nanuma tiko, e sega ni ka vou, e sega ni o keda ga da levu na watida vakabibi na turaga. Vaka tale ga kina mai Igiladi, na vuvale vakatui mai Igiladi, levu na tui e tiko na nodra sologa, e. Me tekivu ga mai vei Vikatoria beka, sa via oti kina. O koya e mada vei Vikatoria, o vosota, o Wiliame vata kei George na ikava. Rau qori rau rogo tiko na levu ni watidrau. Sa dina. Io. Vaka kina na matavuvale vakatui mai Jamani, mai France, eratou taucoko, e tiko ga na wati ni vakamau, e tiko tale ga na kena ikuri. Io, kena ibalebale sa na veve dina ga kina ko Solomoni a Tui, ko sa qai levu taudua beka i vuravura, e. Volai sara tu ga na weta i vola dusidusi sa lotu vaKarisito mai. 700 kei na 1000 tale tu vakawawa tu. Kemudou. Ia, vakabauta ni se maci vakavinaka kina nodatou veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ni levu era sa ra vakatoka tiko, e so na ka da vakayacora tu e sa vakatevoro taucoko tu. Ia cava nomuni rai, nomuni vakamacala oqo? E levu na veidre, e levu e tukuna me sa kua ni vala e so me da dau vakavalata. E levu tale na kena vakasama. Kemunu mada ga me vaka au sa vakaraitaka tiko, e cava nomuni rai, noda itovo, noda veika taucoko sara e dei vakavinaka tu ga. Na yasana qori, io, vosota niu takoso tiko, ia dua na yasana dina qori. Se dei tiko ga vei levu vei keda na rokovi ira na sa liu vei keda, ira na noda vu. Sega ni dua na kena ca ya, e itovo tale ga vakavalagi mera rokovi na noda vu, e itovo tale ga vakalotu, io, e so ke mera dau vakayacora e so na itovo ni veivakacacani me vaka e tukuni tiko oqori na vakadrau ni kau, na sova yaqona, na ka qori se caka tiko ga. Sega ni mate, sega ni oti, e caka tiko ga. Au vakabauta ni tamata lotu kece ena vakacala na itovo au sa cavuta oti qori, na vakadrau ni kau vata kei na sova yaqona, ia e caka tiko. Ia, e so e dau veibataki me vaka na isulusulu, e? Na ka mada, dua na ka e kauta mai na lotu, na isulu. Ia. Na veivanua mada ga, na veivanua mada ga e mai, sega ni dau rogo soti mai Lau, ia Viti Levu. E vanua era lotu, na gauna era qai lotu kina, dau kena ivosavosataki, era sa ciqoma na isulu ni lotu. Ciqoma na isulu ni lotu. Io. Baleta e dua na itovo ni lotu, ni o keda na tagane sa da sega ni vakamalo se vakamasi, eda vakaisulu tikidua, koya sa yacana vei keda nikua na isulu vakatoga. Baleta era kauta mai na isulusulu oqori na kai Toga. Baleta na isevu ni kaulotu vei keda era kai Toga. Vata kei Joeli Bulu, o Malakai, o isa, o cei mada na yacana. Ratou lelevu na kai Toga. Ratou kaulotu mai noda vanua, so e dua tale ga o Joeli Nau. O Joeli Nau qai vuli mai Richmond, turaga ni Toga, qai vulica na vosa vakaviti, mai i Viti, qai dua na watina marama ni Ono, Ono i Kadavu. Ya dua na kena ivakaraitaki, koya e yacana kina na isulu ni lotu, da sa yacana tiko vei keda nikua, e levu tu na yacana, na isulu dodo, na sulu vakamatana, dua na kena mataqali, ia, i liu, na isulu vakatoga. Baleta ni ra kauta mai na italatala kai Toga, baleta era nanuma tiko na italatala ni sega ni rakorako na isulusulu mada ni tagane, na malo kei na masi. Baleta e laurai levu kina so coda, e. So vei keda tau e ta sotasota vinaka, so e sotasota ca, sa kua ga ni vakaraitaki vakasivia, vata kei na liku ni yalewa. Na liku ni gone yalewa mada ga e liku lekaleka sara. Ia, era kaya tiko, dua mada ga e vola ni talatala o Wiko, Misi Viliame. E vola sara ga, nona raici ira na gone yalewa era se bera ni lotu, kaya e dua na ka na nodra rakorako ena vakaliku. E dina ni lekaleka na liku, ia sega sara ni dua na ka tawa kilikili. Meda raica na nodra vakaliku, vaka ina na tagane, e vakamalo, e vakamasi. Na daku ni lotu mada ga, eda sega ni vakaraitaka vakaveitalia na yagoda, e? Ia so na ka sa yaco, ni da sa ciqoma na lotu, sa tukuni meda ciqoma na isulu ni lotu, meda vakaisulu ena isulu, tabadua, dua na taba, me qai tavivi tiko i toloda. Ia, yacana vei keda na isulu, sulu vakatoga. Me yacova na tekivu mai na noda tekivu lotu, 18, 50, 60, 70, sa voleka ni lotu taucoko o Viti. E so, ni da tiko na tabana ni sulusulu. E so era dau beitaki ira na italatala, era kaya tiko, isa, o ira na tubuda era sega ni ivakamoko. Era qai vakatabuya na italatala, era qai tukuna vei ira na italatala, vei ira na yalewa, era sa lotu, me ra vakamoko. Ia qori e lasu, e dai. E sega ni dina, e sega ni dua na loma ni ciqoma ni lotu, na 1850, vakacaca. Ia. Me yacova na 1920, e sega ni dua na yalewa ni Viti e vakaivakamoko. Oi. Era sega ni vakacala na italatala, sega. Se na bete, e sega. O ira ga na noda marama, era sa raica ni sega ni tovo vavalagi na ivakamoko. Era qai tekivu me ra vakayagataka na ivakamoko. Ia e sega ni ka ni lotu, e ka ga ni muria na itovo vavalagi. Vakakina na jaba, na isulu i ra, isulu vakataga, vei keda na tagane, qori e qai basika ga mai na 1920, se qai yabaki 100. Dua na gauna balavu e sega kina. E isulu ni lotu ga na isulu vakatoga, koya ga. Tagane kei na yalewa, sulu vakatoga, lai lotu. Ia, na rauta na 1920, sa qai vaka eda kila kece na kena italanoa ni a bulia na isulu vakataga o Ratu Sukuna, na nona tiko mai Lodoni. Ia sa da qai muria na tagane, na itovo i Ratu Sukuna. Vei ira na yalewa, era vakaisulu vakatoga ga, me yacova na 1920, sa qai dua na mataqali isulusulu mai Merika, vaka e sa taleitaki na veiyasai vuravura, na yacana vakaAmerika na jumper, jumper, jumper. Ia. Na isulu balavu ni marama. Sa qai vakavititaki me jaba, sa qai tekivu kina me vaka me wili me isulusulu rakurako ni marama na jaba kei na isulu i ra. Vinaka vakalevu sara. E vakaisulu vakatoga ga na marama, qai vakalilitavaya me vaka na kena ivosavosataki. Sega ni vakamoko. Qori ka vou sara. Sa vo vei keda e 6 na miniti me 6 na kaloko, kila ni levu sara tiko vei keda eda na vakasama cake, vakasama sobu, ia na noda itovo na iTaukei. Ena noqu rogoca toka ga nomuni vakamacala, Qasenivuli Paula, kila me na mai sogo mada kina nodaru veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Nomuni vakaraitaka na daku mada ga, e levu e tukuna o keda se butobuto tu, ena gauna mada ga se bera ni lako mai kina na lotu ena noda vanua. Niu rogoca nomuni vakamacala ni tukuna, ena gauna mada ga se bera ni lako mai kina na lotu, o ira na turaga na marama, era dau sega ni vakaraitaka mada ga na yagodra. Ena vuku ni vakasama, kena ibalebale, au rawa ni tukuna ni ka sa via rarama vinaka sara tu ga na nodatou vakasama. Sa qai mai kuria beka ga na kena lako yani na lotu ena noda vanua, se vakaevei? Donu vinaka qori, donu vinaka, io. Era dau, o ira mada ga na kai valagi, era lako, levu na itovo vakaviti, eda vakavinavinaka vei ira na kai valagi, baleta ra vola, e. Levu na kai valagi, era lako mai Viti, era dau kaya, sa dua na ka na nodra rakorako na iTaukei i Viti, ena nodra isulusulu. E dina ni lailai na malo se masi, vata kei na liku ni gone yalewa, na gauna sa qai vakawati kina, e dau liku balavu, ko yacana kina na itovo ni vakawati, dau yacana ki liu na buki liku. Mata ni buki e dau na liku balavu. Ia, era qai kaya o ira na kai valagi lako mai Viti, era kaya, rakorako sara na nodra itovo, vata kei na nodra veilomani, ena taudaku ni gauna ni veivaluvaluti. Gauna ga ni veivaluvaluti, ia sa vakadomobula eso na itovo e dau vakayacori. Vata kei na veikani. Ia na gauna e sautu kina na vanua, a dua na ka na veilomani, era vakaraitaka na vakabibi era kaya na tama ni gone vei ira na luvedra. E sivia sara ga na loloma ra vakaraitaka na kai valagi na gauna ya. E so na ka beka sa sivia tale, sa veivakamenemenei tale, sa Ia oqori na ka rau vola, e sa dua na ka na nodra veilomani, veiciqomi vei ira na vulagi. E sega ni vaka mai ka na vanua ra vu mai kina e levu na kai valagi mai Igiladi. Ni da lako tiko i gaunisala, e sega ni dua e kacivi keda me da mai gunu ti se kana se cava. Au kila vaka kina mai Santa Francisco, au na lako tiko i gaunisala, na sega ni dua e na kacivi iko, mai dua na bilo ti, se mai vakasigalevu mada, e sega sara ni dua. Io, na ka qori, ni ra raica tiko na kai valagi na ka yaco ya na noda itovo makawa. Daku ni lotu, daku ni lotu, eda dau veinanumi tiko vei ira na vulagi, eda kacivi ira me ra mai vakacegu, me ra mai dua na bilo ti. Na, dina, e sega na bilo ti na gauna ya, e se dua na bilo yaqona, se ra mai vakasigalevu, se vakayakavi, ya na noda itovo makawa, era dau qoroqoro tiko na kai valagi. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Dua tale na iotioti nomuni itukutuku, qasenivuli, se bera ni da veivakamocetaki. Vinaka vakalevu. A cava beka me da kaya, ia, ni da vakadikeva na noda itovo, me da nanuma tiko. Ni itovo e dua na ka e dau veisau, e sega ni rawa ni da tarova na veisau. Ia, me da dau vaqaqa na kena dina, e so na ka e dau tukuni, me baleta na noda itovo. E ka ni otioti qo. E lelevu ra kaya tiko ni gunu yaqona, era dau gunu yaqona i liu na turaga ga. Na marama, na gone, vata kei ira na tauvanua, era sega ni dau gunu yaqona. Io. Okay. Qori e dua na vakasama vinaka, baleta e sagai tiko me vakalailaitaki kina na gunu yaqona sivia. Oi. Io. Io, e kena cala ga ni lasu, e dai. Na gunu yaqona vakasivia, tekivu sara ga mai na, tekivu nodra lako mai na kai valagi, era vola kece, kai Viti kece e gunu yaqona. Kai Viti kece e gunu yaqona, e so e gunu vakasivia, levu na kanikani, e tukutuku ni kanikani se makawa sara i noda vanua. Gauna ga dau dredre kina na yaqona, me ka na gauna ni veivaluvaluti, ia sa lailai na yaqona, e sega ni da gunu yaqona vakalevu. Ia na gauna sa, me vaka na gauna e tekivu kina na gauna ni, gauna vakoloni, 1874, sa oti kina na veivaluvaluti, e levu na yaqona, era qai dua na matabose ni matanitu vakoloni, mataveivaqaqai, ena 1890, e vakacakulea na vu ni lutu sobu ni lewe ni vanua, vata kei na vu ni kena yali tiko e so na itovo, vata kei so na itovotovo ca. Era qai kaya tiko na gauna ya, 1890, sa sivia sara ga na gunu yaqona vei ira kece ena gauna ya. Sega ni kai Viti wale ga, kai Idia, kai valagi. E sega ni turaga ga, sega, na turaga, na tagane kece e gunu yaqona sivia, qai so tale ga na marama kei na gone. Era gunu, e ta, ka qori sega soti ni yaco ena gauna oqo, mera gunu yaqona vakasivia na gone. Na gauna ya, era gunu yaqona vakasivia kina na gone. E so na gone era dau gunu yaqona mataka sara. Ia na gauna 1890. Ko gona kevaka e dua e kaya i liu era dau gunu yaqona na turaga, lasu. Kena levu. Vinaka sara vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na isoqoni ni noda veitalanoa ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai, da vakavinavinaka vei qasenivuli Paula Qereti ni vakadeitaka vei keda eso na noda itovo ena gauna i liu, da sa rawa ni ciqoma rawa oqo, ni da dau, era dau, na dau raica tani tu na noda bula, da nanuma tu ni da butobuto sara tu ga, sega sara tu ga ni da bau kila tu so na noda itovo, noda ivakarau. E vakadeitaki na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, sega, e cabe mai na lotu, sa qai mai kuria ga na rarama sa toka rawa toka vei keda ena gauna ya. Vakavinavinakataki ena nomuni gauna, qasenivuli, vakabauta ni da na qai mai tomana tale ena siga Lotulevu se na siga Vunau ni macawa ka tu mai. Me yacova na gauna mai, keimami sa vakavinavinaka yani vei kemunu mai na nomuni itikotiko vakaturaga, nomunu itikotiko vakaturaga. Mai Dalaimakotu, nodra itikotiko turaga Ramasi. Malo vakalevu a munu solia nomu gauna me keimami bulugoci tale vakadua na yakavi vinaka nikua. Keimami sa masulaka kina me na vakabalavutaki na Turaga munu bula, me rawa ni keimami veitalanoa tale kei kemunu ena macawa ka lako mai. Malo, malo vakalevu sara. E tawa siga Vunau tawa, e siga Dakuna. Siga Dakuna, siga Dakuna. A malo. Malo. E vakacegu. O vakacegu, nu vakacegu. Vaka Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 600 019. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara, vakalasui taucoko tiko na veika taucoko era dau kaya ni tou tebara, kila na cava keitou dau sili wadalana. Matailalai totoka na gauna divi vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata, sivi na 6 ena 25 na miniti. Sa vinaka. Karua mada ni wasewase noda rogoca tiko ena veitukutuku eso, meda rogoca ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E dua na veisureti raraba mai vei iratou na San Francisco Latter-day Saints Second Fijian Branch. Latter-day Saints Second Fijian Branch invite you to our branch cultural day. Qo dua na veisureti raraba vei keda, ena vakatauri tiko ena ika22 ni siga ni vula o Julai, e siga Vakarauwai tiko, mai na 12 na kaloko ena sigalevu ki na 4 na kaloko ena yakavi, ena vakatauri tiko ena Shoreview Park, 950 Ocean View Avenue, San Mateo, California, 94401. E volai toka ga qo, come and learn and celebrate our diverse cultures with us. Ena volitaki tale tu ga kina na kakana, na vakaraitaki cakacaka ni liga, ka vaka tale ga kina na veimeke duidui eso mai vei ira na wekada, na veitabana duidui eso ka ra wasei kina o ira na wekada, era okati ena San Francisco LDS Second Fijian Branch. Oya na veisureti raraba, vakayacori kina na kana, na meke, vaka tale ga kina na kena talevi eso na itukutuku makawa kei na vakaraitaki ni cakacaka ni liga. Ena siga Vakarauwai na ika22 ni siga, 12 ki na 4 na kaloko ena yakavi, e San Mateo, na Shoreview Park, 950 Ocean View Avenue, 94401. Sa roro voleka tale tiko ga mai na siga kei Tailevu, ena vakayacori tiko, a dau cavuti tiko yani, na qai vakayacori tiko na kena soqo levu, oya na imatai ni, ni vosota, na ikarua ni siga, e. Ia meu sa tiko qo vei keitou, me keitou na talanoataka yani na veigacagaca eso ka na vakayacori tiko mai Laie, mai Hawaii, ena vuku ni siga kei Tailevu, na kena marautaki tiko na ika10 ni yabaki ni soqo oqo. Yabaki sa oti a vakayacori mai Seattle, yabaki oqo ratou sa nanuma na turaga, marama, naita, sa lai vakayacori Laie mai Hawaii. Na siga Vakaraubuka, na imatai ni siga ni Sepiteba, ena 7 na kaloko ena yakavi. Vakabauta lelevu sara sa na yacoyaco tiko yani ena yanuyanu totoka mai Hawaii. Ena vakayacori tiko kina ena 7 na yakavi ya na nodratou annual general meeting, se na nodratou bose cokovata na turaga, na marama, naita ni yasana vakaturaga o Tailevu. Ena vakayacori tiko ena HRI Conference Room ena Laie Shopping Center, 55510 Kamehameha Highway mai Laie. E bale siga Vakaraubuka na vakayacori kina na AGM oya na 7 na kaloko ena yakavi. Na siga kei Tailevu, ena qai vakayacori tiko ena siga Vakarauwai, na ikarua ni siga, oya na kena siga Vakarauwai mai na 10 na kaloko ki na 4 na kaloko ena yakavi. Ena vakayacori tale tiko ga kina na siga kei Tailevu na soli, na Kokololio, se na Kekela Park. Ena vanua na vakayacori kina soqo, oya na 55017 Kamehameha Highway, Hauula. Ena vanua na vakayacori kina na soqo oqo na Kekela Park, ena 55010 Kamehameha Highway, mai Laie. Ena kena yakavi mai na 6 ki na 11 na kaloko ena bogi, ena vakayacori tiko kina na kanavata se na banquet ena Honolulu Suite, second floor, Tapa Tower, oya na Hilton Hawaiian Village e Waikiki, 100 na dola dua na tikite. Vei kemuni na veiwekani, na soqo ga ena vakayacori toka mai na kena siga, na mai cava na 4, cegu vakalailai, sa vakayacori sara na banquet ena bogi mai na 6 ki na 11 na kaloko ena Honolulu Suite, second floor, Tapa Towers, Hilton Hawaiian Village, Waikiki, 100 na dola na kena tikite. Na Siga Tabu, na ikatolu ni siga, na 2 na kaloko ena yakavi, ena qai vakayacori kina na lotu cokovata ena Kahuku United Methodist Church, 56499 Kamehameha Highway, Kahuku. Ena vanua na vakayacori kina na lotu vata ni se bera na veitalatala mai Hawaii ena ikatolu ni siga ni vula o Sepiteba. Na itukutuku matailalai vei keda, ena qai biu tiko yani ena Radio Bula Duavata. Vakaraubuka na AGM, Vakarauwai ena siga kei na Tailevu soli, Siga Tabu na lotu cokovata tale ni se bera na veisukayaki. E vica tale na itukutuku e tiko qo me na vakadewataka yani vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai mai Seattle ena mua ni macawa sara ga qo. ena vuku ni third annual Fijian Pacific Islanders Co-ed, na veimataqali qito na vakayacori kina, wili tiko kina na volleyball, na kena yakavi, ena qai ratou na vakatasuasua tiko kina se ratou na dua tiko na butukai vakaivua. Ratou na lagasere tiko kina ratou na matailawalawa nei tavale Seru Vatuwaqa and Friends, vakatalega kina vei Jiujiu Lomani, Mr Tokalau, kei DJ Joe Savali. Ena veimama ni 6 ki na veimama ni 1 ena mataka, na 8 ni Julai, na siga Vakarauwai sara ga oqo. 30 na dola kevaka o sa volia rawa oqo na nomu tikite. 40 dola kevaka o na lai volia yani e matamata mai na American Legion Hall, 2209 56th Avenue West, Mountlake Terrace, Washington State oya, 98043. Veisureti raraba ya vei kemuni mai Seattle, Washington, kei na veivanua volekata. Sa kau yani vakavoleka vei kemuni na live band mai vei iratou na matailawalawa nei Seru Vatuwaqa and Friends. Oya, ena vuku ni kena muri tiko ga yani na nodatou laki sota ena vuku ni Pacific Co-ed ena siga Vakarauwai sara ga oqo. E rua na soqo na vakayacori tiko ga oqo vei kemudou e Lami, e Cotati, se na Trade Winds, e levu sa coin-taka tu na yaca ni vanua oya me vaka ni yaca ni vanua ni sota ya o Trade Winds, sa kabi ga kina na Lami, levu e nanuma oqo na Lami mai noda vanua lomani Viti, sega, oqo na Lami sara ga e Cotati. 8210 Old Redwood Highway, Cotati, 94931, na Summer Grammar Dance. Ena vakayacori na macawa mai oqo, na ika15 ni siga ni vula o Julai, 25 na dola na admission. Volitaki tale tu ga kina na kakana, kei kemuni na sega ni dau vagataka na wai ni sabutu, o ni dau taleitaka ga na saumi yaqona. Kila na cava, mai vude vata kei iratou na gonevuli ni grammar, kei na marautaki tiko na Summer Grammar Dance mai na Trade Winds mai Cotati, ena 4 na kaloko ena macawa ka tu mai, siga Vakarauwai. Tiko na vuku ni vakasama mai Lami, Santa Rosa Netball Club tale ga, ratou na biuta vata tale tiko ga na nodratou Island Night Party, ka 29, vakalailai yani e muri ni vula tiko ga oqo, mai Lami tale ga, tekivu ena 4 na kaloko ena yakavi, 20 na dola na icurucuru, ena vuku ni nodratou fundraise tiko. Ratou tereni tiko vakaukauwa na goneyalewa dau netball mai Santa Rosa. Kila ni tiko tale ga na kena mixed team. Ia na veisureti raraba yani vei kemuni ena Sonoma County, vei kemudou ena Bay Area, tou lai tokoni iratou na goneyalewa dau netball totoka mai Santa Rosa, ena vuku ni nodratou Island Night Party, ena vakayacori ena ika29 ni siga ni vula o Julai mai Cotati se mai Lami. Tekivu ena 4 na kaloko ena yakavi, 20 na dola na icurucuru. Sa qai o meke tu yani ena bogi ka laki sigavaka. Qori e vica ni tukutuku vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata. Oilei, sa vo toka vei keda e 27 na miniti me 6 na kaloko. Ni bula vinaka, naita Mili ena siti levu San Francisco, ni sa bula. Vakatalega kina vei Litea Rokowati, naita ni bula vinaka. Ni Sova Damudamu, nuitaka ni marautaka tiko na kena ciqomi tiko so na sere makawa ena yakavi vinaka nikua. D Lady D, dou bula mai Moraga. Vakatalega kina vei Nei Taka, isa sa tuai. Malo a sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, Kesa Tamai Beka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni vili niu nuvalata tiko ena yakavi vinaka nikua, sa loloma vakabibi tu yani vei kemuni Nei Taka ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Radio Bula Duavata. Bula vinaka tale ga vei Saiasi Mataitoga, Semi Kasaivuna, wananavu tale ga yani vei kemuni se. Vakatalega kina vei Ma Lalaga Vesi, vinaka na dou sema tu mai na yalodina. Josh Mocenamua, malo, malo. Na turaga Yanu, Eli D, Louis Dexter, Koroi Tuicakau. Kila ni ra sema tiko mai Sydney mai Australia, Louis Dexter, Koroi Tuicakau, ena yakavi vinaka nikua. Straining Heavenward, bula vinaka, Elei. Kei kemuni taucoko sara, na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, o ni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Levu tale ga dau marautaka na gunuva tu dua na wai ni vu qo na margarita, e? E Merika mada qo. Sa vakaraitaka o Daniel Ray Costello, kevaka sa dua tu vei kemuni na bilo, ena veivinaka cake me dua tale. Another margarita for you. Bogi nikua na bogi ni Kolombeka. Meda dui kolo keda, o koya bera e sega na kena. Bogi nikua na bogi ni Kolombeka. Raikivita na taba ni tarawau. Raikivita sa qai mai Lau, Iedrena sa qai mai Lau. Raikivita na taba ni tarawau. Sirodonui na iborebore. Siro mai o Salote, rau sota vata i tamai Simione. Sirodonui na iborebore. Sirodonui na iborebore. Siro mai o Salote, siro mai o Salote, Sirodonui na iborebore. E nunuva na tobu karakarawa. Sereana mai Vunidawa, Sereana mai Vunidawa, e nunuva na tobu karakarawa. Sirodonui na iborebore. Siro mai o Salote, siro mai o Salote, Sirodonui na iborebore. One love, one heart. Bula vinaka Ana Rose Hoyt. One love, one heart. Au ni sere o ni kerea tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dui kaikai, rau mani vata mai. United in diversity. Fiji, my island paradise. Land of the Bula smile. They say the way the world should be. Islands in the sun. One love, one heart. Dui na bula sa vu. Ki noqu Kalou, a noqu vanua sa cadra tu edai. Me dua Viti Vou, Viti Vou. Fiji, my island paradise, land of the Bula smile. They say the way the world should be. Islands in the sun. One love, one heart. Dui kaikai, rau mani vata mai. United in diversity. Fiji, my island paradise, land of the Bula smile. They say the way the world should be. Islands in the sun. One love, one heart. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ni sa dina sara turaga kei na marama na italanoa ni rosi ni yanuyanu ni Vanua oya mai vei Ilesa Kanadavu kei iratou na matailalawa totoka na Voqa kei Nasiriva ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo toka vei keda e 7 na miniti me 7 saka tale ga na kaloko. Kila na cava, dua na ka na noqu dau marautaka na noda veitokani ena veiyakavi taucoko sara, oya mai na Tusiti me yacova tiko na Siga Lotulevu. Na siga ni mataka, ni na qai duavata tale tiko yani kina kei marama kai o Naisi Vunidakua. Au nanuma me sa na mai coki mada ga kina na icoco ni veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakamoce mada ga yani na sere ka tarava, noqu sere ni vakamoce vei Kesa Tiko na Yau. Vinaka na sema tiko mai Kesa. Vakatalega kina vei Timoci Saulekaleka, nuitaki ni toka tiko na sere. Kemu cakacaka biu mai wai, vakanuinui vinaka tiko yatu ena vuku ni veiqaravi mai Sacramento. Vakatalega kina na nodaru vanua ni veiqaravi, eda dau sota kina na veimatayavi mai na Duavata Club. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni cakacaka biu mai wai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Louis Dexter, Koroi Tuicakau, Adi Lolo Rakuro Marayawa, vakatalega kina vei Nitamili ena siti levu San Francisco, Ana Rose Hoyt, Litea Rokowati, Disova Damudamu, vinaka sa vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei na veivanua eso o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua, taumada, taura mada ga na gauna meu na kere vosoti tiko yani vei kemuni. Kevaka e so beka na vosa o ni rogoca ena wase ni gauna oqo, via baleta sakasaka tu vei kemuni, kerei tu nomuni veivosoti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, daru na qai mai sota tale ena gauna daru na sota kina ena gauna ka tarava. Me yacova na gauna oya, Upe Cilanova nomuni dauniveiqaravi. Sa kalougata saka tiko na bula kei na nomuni matavuvale. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Moce, moce, moce. Isa, ke o dau lewa na lako, e. Ke o sa lako beka ga se kua, e. Ke o dau lewa na lako me kua. Daru tiko ga eke. Vosa ni yalayala mo nanuma.